Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada rela sujud dan sungkun? Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada hati tulus dan syukur? Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Shalom ma banta ganupan inang. Pajumpah use hita bani ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi sadari on. Terpuji ma Tuhan halani domma ibere banta kesehatan pakon paruhuran, ase boi hita riap mandihuti acara PA-ta sadari on. Nats ni ambilanta ibuat humbani Psalmen 145 ayat 12 das hubani 21. Temani, pujian atas kekuatan dan anugerah Tuhan. Selamat mandihuti acara PA-ta. Tuhan Yesus mamasu-masu hita haganupan. Amen. Salom ma hubanta ganup. Sebelum kita mulai ibadah PA, marilah kita bersaat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Marilah kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 3, ayat 1 dan 2. Marilah kita berdoa. Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, puji syukur dan terima kasih kami ucapkan kepada-Mu, Bapa, atas penyertaan-Mu hingga kami pada hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Bapa, di sore hari ini kami hendak mengikuti PA kami secara online. Kiranya Engkau hadir di tengah-tengah kami, dan sebentar lagi kami juga hendak mendengarkan sebagian dari firman-Mu yang akan disampaikan Bapak Pendeta kami. Kiranya firman-Mu dapat bertumbuh berkembang di dalam hati kami dan jadi suluh di kehidupan kami sehari-hari. Bapa, jadikan kami pelaku-pelaku firman, bukan hanya sebagai pendengar saja. Berfirmanlah Bapa, kami siap untuk mendengarkan. Terimalah doa kami ini hanya di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, yang sudah mengajar kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sebelum kita memasuki firman, marilah kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 497 ayat 1 pakon 2. Shalom, horas banta ganupan, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, marhitei Anakmu Jesus Kristus roh do hanami laho manombah Ham, ra khusus wanita kuriamu GKPS Resort Bekasi, sihol manjalohon kekuatan ronsi pangkasomanion na humbamu, in ma marhitei hatamu na mapansing in. Masirsir hanami nuan, hassi pe sampe das bani panorang on beribadah berbakti hun rumah nami masing-masing. Holong ma ateimu Bapa, ibagas kuasa ni Tonduy, marpasu-pasu ma Ham. Bagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo nami. Amen. Shalom. Aha kabar nasiam? Iarapkon tetap nasiam ibagas na sehat atene. Markuasa ma Tuhan bani goluhta bei, janah mamasu-masu ma Ia. Na gabe bahan penelaahan Alkitab banta sadari on ibuat humbani Pasalmen 145 ayat 15 das hubani ayat 21. Sonon ma ihatahon ijai. Ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Ham do na mambuha tanganmu, anjaha Ham do na pabosur sura-sura ni sagala na manggoluh. Pintor do Jahowa bani sagala dalanni, anjaha paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani na mangkabiari isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea anjaha ipaluah do sidea. Jahowa do na manramotkon sagala na mangkaholongisi, tapi sagala halak parjahat iboiskon do. Puji-pujian bani Jahowa do sahapkonon ni pamanganku, anjaha sagala na manggoluh puji ma goranni na pansing in, lalap ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ai ma dasni. Banta ganupan, secara khusus wanita kuria GKPS Resort Bekasi. Na gabe tema ni penelaahan Alkitabta sadari on, pujian atas kekuatan dan anugerah Tuhan. Tema on marisihon panandaionta, pengalaman kita bersama dengan Tuhan. Anggo tangkas jelas do ai bani pardalanan ni goluh on, pujian ronsi pengakuan hagogohon na humbani Tuhan totap do idingat hita ai. Tapi sebalikni, anggo lang tangkas pengakuan, kesadaranta pasal naha hagogohon, naha kekuatan ronsi pasu-pasu ni Tuhan ai bani goluh on, barangkali alamat pujian pakon pengakuan laho pabanggalhon lang hubani Tuhan, tapi boi do ai berpindah hubani na legan. Misalnya hasoman, aha na imiliki hita, dan orang-orang yang barangkali kita anggap menyayangi, mengasihi kita lebih daripada Tuhan. Nah, halani ai tujuanni pe ihatahon do agar wanita menyaksikan dan menghayati pertolongan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Mamparuhurhon, mangidah horja ni Naibata. On ibutuhkon do ijon keseriusan, ketajaman spiritualitas, pangarapan, panandaionta hubani Tuhan. Halani anggo seng naidah ai, payah mahol isobut hanami hita pajumpah pakon Tuhan ibagas haporsayaon secara pribadi. Anggo lape pajumpah, anggo lang dong ope hasaksianta secara pribadi, naha hita manaksihonsi, naha hita mamujisi? On ma na payah mahol ai tene. Tapi anggo jelas pasti di setiap saat bani haganup panorang boi isaksihon, ipuji, ipabanggal hita goranni. Nah, hubani wanita na dong i GKPS Resort Bekasi on, aha do kira-kira cara anjanah na harus sihorjahononta, ase boi ulang lupa hita manaksihon, anjanah totap mangingat habanggalon ni Naibata bani goluhta on? Na parlobei maningon ialami, iakuhon hita, Tuhan selalu berjalan di depan kita. Na berikutni, itantang do hita homa ase mendahulukan apa yang dikehendaki Tuhan, baru menjalankan apa yang harus kita lakukan seturut dengan perintah Tuhan. Nah, halani ai hasaksian ni Daud marhitei ni ambilanta on, ia mangidah bukti pangkasomanion ni Naibata ai nyata langsung bani goluhni, sehingga iarahkon do atap pe ipagolpa do baik ai hasomanni, ciptaan na legan, laho pabanggalhon mamuji goran ni Tuhan. Isobut bani ayat 15 pakon 16. Sonon ma ihatahon ijai. Ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do na mambere sipanganonni bani panorangni. Ganup do mata mangkawah dompak Ham. Artinya, ketika kehidupan seseorang memerlukan sesuatu, age pe ibagas malas ni uhur ronsi ibagas sitaronon, humbani Tuhan Naibata do iarapkon pangurupion. Humbani Tuhan Naibata do iarapkon pertolongan na boi pasaloseihon, bahkan manjumpahkon aha na sihol harapkonon terjadi bani goluhni. Ai do ihatahon, ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Hari-hari ini, akibat kesulitan dampak na ialami hita secara global bahkan internasional COVID-19, bahat do pangkorhon ni on bani goluh. Baik itu kehidupan keseharian, pekerjaan, pendidikan, keadaan sosial, ase pe domma ialami hita masa-masa new normal, kenormalan na baru on. Tapi bahat do iahapkon hita kesulitan-kesulitan na baru, paruntolon-paruntolon na baru. Tapi ijon jelas do ihatahon, Ham do mambere sipanganonni bani panorangni. Ini adalah merupakan bukti kebaikan Tuhan. Halani ai, mangihutkon nongkan temanta ai, pujian atas kekuatan dan anugerah Tuhan, selalulah kita kumandangkan, selalulah kita sebarkan dalam setiap kesempatan kehidupan kita. Nah, hubani nasiam haganup inang i kuria GKPS Resort Bekasi on. Tentunya perenungan na maharga do tumang banta on tene. Anggo ipardiatei hita use bani selanjutni ayatta on, pintor do Jahowa bani sagala dalanni, anjaha paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. Pintor do Jahowa, paridop ni uhur bani sagala jadi-jadianni. On patugahkon bahasa parhorjaan atap pe cara kerja ni Tuhan laho mambere pasu-pasu, laho mangkasomani mangurupi ganup na roh hubani, on ibuktihon marhiteihon ni sonaha hita marhabiaran hubani, sonaha hadekatanta, keakrabanta hubani. Ai do isobut, sasintongni Tuhan melakukan, Tuhan mendengar, Tuhan mengawasi, Tuhan menjaga orang-orang yang dekat hubani. Halani nongkan ihatahon do, paridop ni uhur do Jahowa bani sagala jadi-jadianni. Jadi na mambedahon halak na porsaya pakon na so porsaya laho manjalo pasu-pasu ni Tuhan, rupanya Tuhan akan memberikan, membentengi, mengawasi, memberkati orang-orang yang dekat kepada-Nya. Jadi, talup renungkononta ma on tene. Sura-sura ni na mangkabiarisi isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Jahowa do manramotkon sagala na mangkaholongisi, tapi sagala halak parjahat iboiskon do. Halani ai, lang pala mabiar hita. Ibentengi, iawasi, diberkati, dipelihara oleh Tuhan yang kita kenal, yang kita sembah bani haganup pardalanan ni goluhta do. Naha pe na masa i tongah-tongah ni na idompakkon hita. Asal ma ibotoh hita, iarusi, ihorjahon hita aha na gabe harosuhni. Tuhan akan memelihara, memberkati orang yang dekat kepada-Nya. Tapi sebaliknya, Tuhan akan menghukum orang yang menjauhkan diri dari kuasa dan penyertaan Tuhan. Nah, halani ai hubanta haganupan, akhir ni ambilanta on pe, puji-pujian bani Jahowa do sahapkonon ni pamanganku, anjaha sagala na manggoluh ipuji ma goran ni na pansing in, lalap ronsi sadokah ni dokahni. Lang tarbaen lang, pori ialami hita pe hari-hari parpudi on, kesulitan na sonaha pe ai, bahat do boi isaksihon hita, tapi Tuhan menopang orang yang jatuh, Tuhan memberi makan orang yang membutuhkan, Tuhan menjawab mereka yang meminta tolong, Tuhan memelihara dan mengasihi orang-orang yang selalu datang sujud menyembah dan memohon kepada-Nya. Ulang namin ilalaihon, ulang namin iparsoya hita bagaimana pengorbanan Tuhan tene. Halani on do ma terbukti, holong ronsi keadilan Tuhan nyata telah bisa kita lihat di salib. Memang hona uhum do, on ma keadilan ai tene, halak na ibagas dosa. Ai ma na iwakilhon Tuhan marhitei tarsilang Ia. Tapi manjalo idop ni uhur do halak na paubah uhurni. Ai ma marhitei haporsayaon, pangarapan, holongni hubani Naibata. Akhirni maluah do ganup halak na mangidah, na manggoluh bani haporsayaon bani Jesus na tarsilang, na dob puho humbani na matei ai. Halani ai hubanta haganupan, tugas kita bani hari-hari parpudi on na memang porlu gabe hasaksian ni haporsayaonta, sehingga pujian mengagungkan nama Tuhan, membanggakan Tuhan tetap bisa ada di dalam kehidupan kita. Hitunglah selalu berkat-berkat Tuhan. On ma na porlu sihorjahononta. Hitunglah selalu berkat-berkat Tuhan. Maka kita juga mulai bersyukur. Kita mulai bersyukur ketika kita menghitung berkat-berkat Tuhan. Selanjutnya, pengalaman diberkati Tuhan dibagikanlah kepada sesama. Pengalaman diberkati Tuhan, bagikanlah juga kepada sesama. Dob kunsi ialami, anjanah berikutni ibagihon hita aha na dob binahen ni Tuhan ai, Itulah lingkupan kasih karunia Tuhan na boi ialami haganup jolma. Amen. Martonggo ma hita. Makasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, pengalaman ni pemasmur Daud mambobai hanami ase totap martarima kasih. Halani domma buei anjanah talar tumang pambahenan-Mu, mamasu-masu, paluahkon ronsi mangkasomani haganup pardalanan ni goluh. Secara khusus ididah ibotoh Ham do age wanita kuria-Mu GKPS Resort Bekasi. Holong atei-Mu Bapa, berjuang do sidea laho manoruskon aha na porlu i tongah-tongah ni kuria-Mu age tongah-tongah ni keluarga masing-masing. Parhorjaan, bani niombah, tarlobih ma i bani pangidangion. Holong atei-Mu Bapa, ramotkon, pargogoi Ham, ase totap hanami ibagas gomgoman-Mu. Halani domma ialami halak na porsaya na parlobei anggo bani panorang ijia nats on Daud, sonaha pangkasomanion-Mu bani ganup halak na mangondoskon diri hu Bamu. Pasu-pasu Ham rumah tangga nami be, niombah, haporluan ni goluh, ronsi age lingkungan, tarlobih ma i idop ni uhur-Mu tetap melimpah bani goluh nami. Bani masa-masa sulit, bani kenormalan na baru on, iahapkon hanami pe, tarlobih ma i akibat dampak COVID-19. Na sonari pe tonggor hanami kurpani tetap pe naik, halani ai Bapa, bere Ham bannami kesadaran, haporsayaon na manggoluh, ase tetap marondos hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Sebelum kita memasuki doa syafaat, marilah kita bernyanyi dari buku Pelengkap Kidung Jemaat nomor 241 ayat 1 dan 2. Marilah kita berdoa. Puji dan syukur kami naikkan kepada-Mu, ya Tuhan Yesus, karena kami inang bisa mengikuti ibadah PA pada sore ini. Kiranya hati dan pujian kami merupakan persembahan yang harum di hadapan-Mu. Terima kasih untuk firman yang telah ditaburkan oleh Bapak Pendeta kami. Kiranya firman-Mu sungguh merasuk di hati dan pikiran kami. Ajarkan kami dan kuatkan kami, ya Roh Kudus, untuk menjalankan firman-Mu. Ya Bapa di surga, sore hari ini kami menaikkan doa-doa kami, ya Tuhan. Ada banyak pokok-pokok doa yang hendak kami naikkan, yaitu seluruh GKPS di mana pun berada. Kiranya GKPS dapat menjadi wadah bagi kami untuk mendekatkan diri dan mengenal Tuhan dengan benar, sehingga iman kami bertumbuh dalam Yesus Kristus. Kami berdoa untuk pimpinan GKPS dan seluruh staf yang berada di kantor pusat di Pematang Siantar. Ya Tuhan, berkatilah mereka pribadi lepas pribadi. Ya Tuhan, berikanlah mereka hikmat dan bijaksana di dalam menjalankan tugas keorganisasian gerejawi, dan juga mampukanlah mereka, ya Tuhan, untuk menjalankan tugas pelayanan di tengah-tengah GKPS demi kemuliaan nama-Mu. Kami juga berdoa untuk pelayan full timer kami, yaitu Bapak Pendeta Jules Purba, Bapak Pendeta Junaidi Saragih, Bapak Pendeta Rolandi Situmorang, Bapak Pendeta Wilmar Girsang, Inang PW Bunga Rondang Saragih. Ya Tuhan Yesus, berkatilah mereka luar biasa. Ya Tuhan Yesus, pakailah mereka luar biasa di tengah-tengah pelayanan jemaat Resort Bekasi. Kuduskan dan mampukan mereka, ya Tuhan, untuk tetap kuat dan penuh hikmat yang daripada-Mu saja, untuk melayani seluruh jemaat hanya untuk kemuliaan Tuhan. Ya Tuhan Yesus, Engkau berkatilah keluarga mereka, berikanlah kesehatan, sukacita, dan damai sejahtera. Engkau cukupkanlah segala kebutuhan mereka sehari-hari dan juga kebutuhan pelayanan gereja-Mu. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk PHMJ, majelis, pengurus sektor, pengurus seksi, guru sekolah minggu, dan seksi inang. Kuatkan kami dan mampukan kami, ya Tuhan, untuk dapat menjalankan tugas dan tanggung jawab di tengah-tengah GKPS Bekasi. Ya Tuhan, khususnya kami seksi inang, kiranya dapat menjadi wadah bagi kami inang GKPS untuk bertumbuh dalam iman dan saling menguatkan, saling menopang, dan saling menghiburkan di dalam nama-Mu, ya Tuhan Yesus. Ya Tuhan Yesus, pakailah kami inang sebagai alat-Mu untuk memberitakan betapa baiknya Engkau, ya Tuhan. Karena kami percaya penyertaan-Mu atas kami tak berkesudahan. Walau di tengah pergumulan yang sangat berat saat ini, ajarlah kami, ya Tuhan, untuk tetap tenang, kuat, dan percaya bahwa Engkau pasti selalu menopang kami. Cukupkan segala keperluan kami, ya Tuhan. Ajarkan kami untuk tetap setia mengajak seluruh anggota keluarga untuk taat dan percaya kepada-Mu, ya Tuhan Yesus. Ajar kami juga percaya bahwa semuanya akan indah pada waktunya. Ya Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk seluruh anggota sektor, dari sektor 1 sampai sektor 6. Na maposo yang membutuhkan pekerjaan, kiranya Tuhan berikan pekerjaan. Na maposo yang merindukan pasangan hidup, Tuhan kiranya berikan pasangan hidup. Na maposo yang sedang sekolah atau berkuliah, Tuhan bantulah mereka agar mereka dapat mengikuti pelajaran dengan sangat baik. Berkatilah, ya Tuhan, seluruh anggota sektor 1 sampai sektor 6, pribadi lepas pribadi. Ajarkan kami, ya Roh Kudus, untuk setia dan taat di dalam pelayanan dan ibadah-ibadah kami, agar kami berkenan di hadapan-Mu. Walau kami masih ibadah daring, kami berdoa kiranya itu tidak mengurangi kerinduan kami untuk menyembah Engkau. Setiap pergumulan dan masalah yang ada di keluarga kami masing-masing, kami percaya bila kami berjalan bersama-Mu, Tuhan, kami kuat dan kami menang. Bapa kami yang di sorga, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang sedang sakit. Kami percaya Engkau adalah dokter di atas segala dokter. Kami berdoa untuk mereka, yaitu Inang Rospita Saragih, Inang Sintua Kamaria, Inang Nyonya JF Sipayung, Bapak Pendeta JC Purba, Inang Sarmida Saragih, Bram Saragih, dan juga jemaat-jemaat yang tidak kami sebutkan namanya, mungkin juga sedang menjalani pengobatan jangka panjang. Ya Tuhan, Dengan segala kerendahan hati kami memohon, berkatilah mereka, berkatilah obat-obatan dan perawatan mereka. Sembuhkanlah ya Tuhan, pulihkanlah mereka, sehingga mereka dapat kembali menjalankan aktivitas sehari-hari. Bapa di sorga, kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami, Indonesia. Kiranya bebaskanlah kami ya Tuhan dari pandemi COVID-19 ini. Kami berdoa untuk Bapak Presiden Jokowi dan Bapak Wakil Presiden dan semua pemerintahan sampai tingkat terendah. Ya Tuhan Yesus, kuatkanlah mereka, mampukanlah mereka, berikan mereka hikmat untuk mereka mampu membawa bangsa Indonesia ini untuk adil dan makmur. Bapa di sorga, inilah doa-doa kami. Kiranya doa kami yang jauh daripada sempurna ini Engkau dengarkan ya Tuhan. Dan doa ini kami alaskan hanya di dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sambil mengumpulkan persembahan, marilah kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 393 ayat 1 dan 2. Martonggo ma hita, tutup hita ma ibadahta. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami manombah Ham. Bani haganup idop ni uhurmu, na dob ijalo hanami, boi hanami berbakti beribadah hu Bamu. Hatamu na dob ijalo hanami, ronsi galangan na dob igalangkon hanami, pasu-pasu Ham ma in ganup Tuhan. Bahen hadearon ni goluhnami, janah hasangapon bani goranmu. Bani na sihol mangindo pe hanami bani tonggo na iajarhon Ham, pasal Ham ma harosuh ni uhurmu. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu. Sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa na soman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Tarima kasih ma banta ganupan inang, na dob mandihuti acara ibadah PA-ta sadari on. Ulang lupa hita mangisi daftar absen pakon patumpuhon galanganta. Sai lambin tarmulia ma goran ni Tuhan, totap hita setia mandihuti acara PA na laho roh. Amen.